Гьамида, Сыйлап, Айсаратгъа, Османгъа, Мирзагъа, Рукъиятгъа, Муратгъа, Маликге, Хангерейге, Гьажатгъа, Анагъа, Мамагъа, Пейтуллагъа, Умурагьматгъа, Уммугьатгъа зикругъа 1000 манат акъча гелген. Бир муъминден Абсаламгъа зикругъа 1000 манат акъча гелген. Илмуятдан Нажмутдинге, Шаралгъа, Сиражутдинге, Пахайгъа зикругъа 2000 манат акъча гелген. Яшларындан Умарны къызы Патиматгъа зикругъа ва Шабан айда сыйлап 1000 манат акъча гелген. Бир муъминатдан атасы Алиге, улланасы Уммукусумгъа зикругъа Шабан айда сыйлап 1000 манат акъча гелген. Ильясдан Камилге, Къантемирге, Абулалгъа, Салимге, Аминатгъа, Сапиятгъа зикругъа 2000 манат акъча гелген. Бир муъминден Алиге, Жавгьанатгъа, Жалалутдинге, Ханумайгъа зикругъа 1000 манат акъча гелген. Бир муъминден Вагьитни къызы Розагъа, Муьйитдинни уланы Саралипге зикругъа 500 манат акъча гелген. Насрутдинге зикругъа 1000 манат акъча гелген. Карточкагъа Патиматдан Гьамзатгъа, Гьурриятгъа, Абдулкаримге, Мугьамматгъа зикругъа 500 манат акъча гелген. Нурбиятдан Магьдиге, Гьажимуратгъа, Написатгъа зикругъа 1000 манат акъча гелген. Бер шу телефонну. Гьажимурзаны деп экен, эсиме гелмей. Рабиятдан Шабан айында сыйлап 1000 манат акъча гелген. Муташева Рабиятдан. Муташева Рабиятдан Умуяханымгъа, Закариягъа зикругъа да 1000 манат акъча гелген. Гьажимурзагъа, Нурбиятдан Магьдиге, Гьажимурзагъа, Написатгъа зикругъа 1000 манат. Яшларындан Акаевге зикругъа 500 манат акъча гелген. Агьматдан Межитге садагъагъа 500 манат акъча гелген. Сакинатдан Бекмирзаны къызы Разиятгъа, уьягьлюсю Мугьамматгъа, гиеви Абакаргъа зикругъа 500 манат акъча гелген. Вагьапдан Пейдуллагъа, Нуриятгъа, Камилге, Абдулгьамитге, Убайдатгъа, Мугьамматгъа зикругъа 500 манат акъча гелген. Яшларындан Абдулмажитге зикругъа 2000 манат акъча гелген. Рашиядан Гьанипагъа, Бекейге, Уммугьатгъа, Шайхамматгъа, агьлюсю Нажабатгъа зикругъа 3000 манат акъча гелген. Сапиуллагъа, Тиянатгъа, Агьматгъа зикругъа бир муъминден 1000 манат акъча гелген. Бир муъминден бир гюн гелген, бир дагъы бир муъминден бир теди, бир муъминден оьзюне, уьягьлюсюне, яшларына дуагъа деп 500 манат акъча гелген. Сонг заправкагъа гелген акъчалар да бар. Заправкагъа гелген акъчалар. Шагьрутдинни уланы Абдуллагьдан 10 000 манат акъча гелген. Абдулгьамит Агъавдан да 1000 манат акъча гелген. Рагьматулладан да 20 000 манат акъча гелген заправкагъа. Сонг, къардашлар, карточкама, мени номериме гелген 50 000 манат акъча бар. Белгисиз не затгъа бергени. Шону ярай буса шо адам Аллагь учун садагъа этгендир, озокъда. Дагъы магъа гелген акъча да деп эсиме гелмей. Заправкагъамы, межитгеми, садагъагъамы, не затгъадыр, шону магъа билдирип къойсагъыз, атын айтма сюймей буса да шону, язар эдик точно не затгъа берген экенин. 50 000 манат акъча бар, шолай гелген, шону да билдирип къояйым сизге, къардашларым. Буланыки болуп да, дуа сандыкъгъа салгъанлар болуп да, авул межитге этилгенлер болуп да, гьар ягъына этилген садагъаларыгъызны Аллагьу Таала къабул этсин. Булай яхшы амаллар этмеге Аллагьу Таала тавфикъ ва савлукъ берсин. Шуланы оьлгенлени атындан деп айтып, гележекде Аллагьу Таала оьзлени де гьар бир тюрлю хатар-балагьлардан сакъласын деп ниятлар булан бир алгьам, уьч къулгьу, къул агъузу охуюкъ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس. الحمد لله رب العالمين. فاتحة. булан сыйлагъан шолай айдыр, къардашларым. Бугюн ваъза-насигьат, Аллагь буюрса, бизинки болажакъ, къардашларым, гьажгъа багъышланып. Неге бу вакъти гьажны гьакъында этербиз десегиз, гьажны гюнлери гелмесе де, гьаж сапар деп айтагъан сапар, къардашларым, оьзюгер алдын гезли гьазирлик гёрмеге герекли сапарлардан бирисидир. Акъчасын, бокъчасын жыйып, савлугъун гьайын этип, сонг да документлерин онгарып, загранпаспортун онгарып, шулай тезден берли гьайын этмеге герек ишлерден бирисидир. Дагъы гьажгъа барма сюеген адам ва гьаж оьзюгер Аллагьу Таала борч этген адам. Гьажны сиз билесиз, къардашларым, гючю етишеген адам, савлугъу да бар адам оьзю барып гьаж къылмагъа тарыкъ. Аллагьу Таала шолай борч этген, оьзю оьз къаркъарасы булан барып къылмагъа тарыкъ. Амма оьзюню акъчасы бар, савлугъу ёкъ буса, бир барып болагъан адамны, бир керен баргъан адамны йиберип, шо оьзюню гьаж намусун кютюп йибермеге тарыкъдыр, харжын берип. Шариатыбыз шолай айта. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Аллагьу Таала айта: ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا. صدق الله العظيم. Ва инсанланы уьстюндеги борчдур Аллагьу Таала салгъан, Аллагьны уью, Каъба уьйге барып гьаж къылмакълыкъ ол адамгъа, оьзюню шогъар гючю етишеген, савлукъ табатын ва ёл табатын деп айта Аллагьу Таала. Шугъар гёре Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гьадислерин узата туруп, гьажны сыйлылыгъыны ва борчуну гьакъындан айтды деп Абу Гьурайра деген асгьабасы айта: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أيها الناس, эй инсанлар, деп айтды дей Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. قد فرض الله عليكم الحج فحجوا. Гьакъ кюйде Аллагьу Таала сизге, бизге, бусурманлагъа борч этди гьаж къылмакъны, сиз гьаж къылыгъыз деп Аллагь, Пайхаммар алайгьиссалам айтды деп айта. من حج لله فلم يرفث ولم يفسق خرج من ذنوبه كيوم ولدته أمه. Ким Аллагь учун, гёземеллик къошмай, Аллагь лиллагь учун деп гьаж къылса, оьзю авзундан пуч сёзлер де сёйлемесе, барагъанда, гелегенде гьажны вакътисинде фасыкълыкъгъа чыгъарагъан гюнагьлар да этмесе, барагъанда, гелегенде гьаж къылагъан заманында, ай, сав, саламат, негер чыкъгъанын билип, гьаж къылагъан, Аллагьны борчун кютмеге, Аллагьны уьюне барагъанын билип, шогъар гёре амал да этип, Аллагь учун ким гьаж къылса, шол адам оьзюню гюнагьларындан чайылажакъ, анасы оьзюню тапгъан заманда, дюньягъа гелеген заманда нечик гюнагьлары ёкъ кюйде гелди буса, шо кюйде чайылажакъ деп айтды дей. والعمرة إلى العمرة كفارة لما بينهما. Ва умрадан умра. Мисал учун, бир керен умрагъа барып, сонг артда, ондан сонг бирдагъы керен умрагъа барды буса, шо умрадан умра, умраны арасы, كفارة لما بينهما, эки де умраны арасында болгъан, этген гюнагьларын кафарат этеген ишлердендир. والحج المبرور, къабул болгъан гьаж буса, ليس له جزاء إلا الجنة, огъар Аллагь ягъында гьеч дагъы берилеген савгъат, жаза ёкъдур женнетден къайры деп айтып, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бизге айтды деп айта. Гёресиз, къардашларым, гьажны багьасы не затдыр? Гьаж къылгъан заманда болагъан савап не затдыр деген соравгъа жавап Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта: къабул болгъан, Аллагь ягъындагъы, Аллагь учун къылынгъан гьажны савабы, жазасы женнетдир деп айтды. О саялы адам ойлашып къоймагъа ярамай, валлагь, визалагъа магъа гетеген акъча кёп акъча гете деп айтып, оьзюню Аллагь борч этген, шогъар берген къадардагъы онгайлыкъ берген буса, яда буса ашайгъангъа ончагъа гете, бугъар гете, ай, олай болду, ай, булай болду, булай харж чыгъа деп айтып берип, Аллагь учун гьаж къылагъан адамны масалы къазаватгъа чыкъгъан адамны масалындадыр деп айта. Гьатта гьар алагъан абатына, гётерген абатына, салгъан, басгъан абатына савап болуп юрюйген ишдир. Гьар гьажда этилинеген бир этмек къурдашынга узатдынг буса, Аллагь учун садагъадыр. Гьар гьажгъа береген визалар болсун, паспортгъа деп болсун, онг газетге деп болсун, бары да сенден чыгъагъан харж да Аллагь учун садагъадыр, къардаш. О саялы гьажгъа акъчаны инсан оьзюгер Аллагь борч этди буса, шолай онгайлыкъ да берди буса, оьзюню савлугъу да бар буса, инсан шо акъчаны, гьажгъа бакъгъан якъдагъы акъчаны къызгъанмагъа тюшмейдир, къардашлар. Гёресиз, дюньялар алышынып къала. Сирияда дав болду, Сирияда ер тербенди, гёресиз, Турцияда ер тербенди, бирдагъы керен де ер тербенди. Гьалиден 3 йыл алда ёллар бегилип турду. Муна бугюн бу сагьат паспортланы, загранпаспорт барсанг, биревге де загранпаспорт бермей. Апрель айда бережекбиз деп айта загранпаспортланы. Июнь айда буса адамлар гьаж къылма бармагъа тарыкъ. Иншааллагь, шо вакъти бираз гьайын этежекбиз, бережекбиз деп айтып тура бу сагьат. А бермей къойса не этер? Береди чи, гьалиден гетген йыл алгъан эдинг буса, алдагъы йыл алгъан эдинг буса, бириси йыл алгъан эдинг буса, бермейми эди паспорт? 3500 паспортну багьасы. Савлай сени оьмюрюнгден 10 йылгъа бола загранпаспорт. Ярылдыкъ, тешилдик, айтдыкъ жамаатгъа, алып къоюгъуз загранпаспортланы. Умрагъа барып гелип къалырсан, дагъысы болмаса. Шу ерге Бакугъа гьажатынг болса, сени загранпаспортсуз къыргъа чыкъмагъа къоймайгъан болгъан. Яшларынг уьстюне барма сюесен, зат этме сюесен, къонакълай чакъыра Франциядагъыларынг, оларынг, буларынг. Не затгъа да гьалиги заманда, къардашларым, азгъына сама мен уьюмден, ожагъымдан хыбырланажакъман, баражакъман, чыгъажакъман деген адамны загранпаспорту болмаса ярамайгъан заман. Аллагь гёрсетмесин, аврув болуп къала, тыш гьукуматгъа чыгъарма тюшеген. Гёресиз, Къумукъдагъы яшны нечакъы уьстюнде туруп, имамлар да къошулуп, бары да кагъызларын да жыйып, нечесе миллионлар акъча жыйгъан заманда да чыгъарып болмай эдик, чалтлыкъда загранпаспорту ёкъ анасыны деп айтып. Нечик де бир экстренный кюйде гьаран этип, тилеп, навстречу барып биз арек этдик. Заманында загранпаспорт алып къойсанг, салып къойсанг, ашама тилемей, гийме тилемей. О саялы, къардашларым, бу загранпаспортну мисалын гелтирегеним, озокъда, берилмей къалмас. Не затгъа да гьазирлик гёрмеге тарыкъ адам. Ола мен, Аллагь борч этген, бараман деп айтып айтагъан адам гьазирлигин гёрмеге тарыкъ. Загранпаспорту да болуп, оьзюню савлугъун да гьайын этип, гьайванлар салгъанмысан, таналар салгъанмысан, тюелер сакълагъанмысан гьажгъа деп айтып берип, семиртип, сатып, нетип, топлап акъчаны жыйып, онгарылмагъа герекли ер гьаж. Шогъар гёре савабы да Аллагь янында уллу, къардашларым. О саялы хантавлукъ этип, бир янда токътап турмагъа ярамай. Альгьамдулиллагь, бизин юртдан да бар барагъанлар. Болса да, оьнге юртлагъа къарагъан заманда шулай къарап-къарап гелсек адамлагъа, къангъып бирев бар буса ярай, бир кёп уллу узрусу болуп къалып къалгъан, гьаж къылмагъан. Шолар булан тенглешдирген заманда, къардашларым, биз бир азгъына артда къалып турабыз гьали. О саялы, агьа, гьали дагъы йыл, агьа, дагъы йыл гьажгъа ёлукъ болгъан заманда списокларынг толуп гете, сююнюп гетесен, ай, машаллагь, Жюнгютейден нече адам бара тура. Гёремисен, бу йыл арив къолай адам жыйылып къалды деп айтып берип, лап гьажгъа ёлукъ болгъан заманда гьариси бир узурлар гелтирип, а, неге гелтире узурланы? Гьа, шайтан уьстюне тюше. Бу палан болуп къалды, алан болуп къалды деп айтып берип, багьаналар да гелтирип, онда чыгъагъан харжланы да шайтан этесен, дагъы еринг ёкъму, къарт болуп турамысан, яшлардан къутулгъанмысан, вай алан, вай палан деп айтып берип, шулай шайтанны пикруларына да къуллукъ этип, гьа, гелеген йыл гелип къаларман деп. Гелеген йыл бола шо адам, къайтарып гелеген йылгъа сала. Бирдагъы гелеген йыл бола, бирдагъы гелеген йыл бола. Гелеген йылы битмей олай адамланы, къардашлар. Не затдыр шолай къарасанг? Не затдыр шолай? Гьали жумагъа багъып алгъасап гелеген адам, къарай, шунда нече адам бола жумагъа деп, гьалкъагъа деп, зикругъа деп жыйылгъан заманда шунда? 15, 20 минут гелип шунда зикру этмеге ярамаймы? Ла илагьа иллаллагь деген шонча да сыйлы калиманы айт. Ким къоймай олай тез гелмеге? Шайтан къоймай. Демек, шайтангъа алданмакълыгъыбыз къоймай бизин. Ола тез барып шу ерде олтурайым гьали, башгъалар булан къошулуп зикру этейим гьали чи, бугюн чю Аллагьу Таала шонча да хазна этип берип къойгъан, я, къулланы бийи деп айтып айтгъан гюн, азгъына алда барып олтуруп бир оьзюм зикру этейим гьали, Аллагьны эсгерип деп айтып берип, шо гьакъылгъа къуллукъ этмеге шайтан къоймай бизин. Телевизорну артында туруп, олтуруп туруп, агьа, гьатта, гьа, 12:30, токъта, намаз чакъырсын деп айтып берип, къачан десе межитге гирип геле. Аллагь берген жума гюн, къардашлар, ярамас. Шунда зикру этилме болса, биринчи сагъ этилме. Муна бирлерини эсине геледир, агьа, зикру этгенче ондан магъа не пайда бар? Межитге акъча болагъан зат паландыр, аландыр деп, межитге акъча болуп да болмай, башгъа зат этип де болмай, оьлюлеге зикру барып да болмай, магъа болмай туруп. Башлап этилинген зат, «Ла илагьа иллаллагь» деген калима мени авзумдан чыкъгъан заманда, мени инбашымдагъы малайик онг ягъымдагъы язып о калиманы, шо магъа болгъан саваплар йимик саваплар болса тюгюл эсе оьлюге. О саялы, къардашларым, гьажгъа барып болмайгъанланы гьажиси шу жумадыр, къардашларым. Гелигиз, жумагъа да бираз тез гелеген болайыкъ. Гелигиз, шулай ишлеге, гьажны масъалалары болуп, бираз тез къуршалагъан болайыкъ. Башгъалар алгъасагъан затгъа биз жамаатда, жумутейлерде алгъасайгъан болайыкъ яхшылыкъ этмеге. Неге? «وسارعوا إلى مغفرة من ربكم». Аллагьу Таала айта Къуранда: «Ва сиз алгъасагъыз, сизин Есигиз сизден гечеген йимик амалланы этдирмеге алгъасагъыз», — деп айта. Этмеге алгъасагъыз деп айта. Аллагьдан гечдирмеге алгъасагъыз деп айта. «وجنة», женнетге де алгъасагъыз деп айта. «عرضها كعرض السماء والأرض». Оьзюню алай женнетге де алгъасагъыз, ай, женнетге элтеген амалланы этмеге алгъасагъыз деп айта Аллагьу Таала. Алай женнет оьзюню эркинлиги кёклер, ерлер чакъы уллу болгъан деп айта. О саялы, къардашларым, шу гьаж булангъы затгъа гелигиз, биз айрыча тергев этеген этейик. Гьеч азгъына сама хыбырланып болагъан адам бар буса, муна гьана гьали хыйлы заман бар. Июнь айларда гьажгъа барыла, гьали февраль айда битме гёресиз. Берип загранпаспортлагъа да ёкълар. Олар бергенде бере турар деп айтып берип, берип загранпаспортлагъа да гелди дегенде, гьайда гьажгъа гетейик кюйде гьаракат этейик, къаст этейик. Неге тюгюл эсе, къарагъыз, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны айтагъан гьадислерине, гьаж къылмай къойса адам, оьлюп гетсе болагъан. Тирмизи риваят этген гьадислеринде айта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам: «من ملك زادا وراحلة تبلغه إلى بيت الله ولم يحج فلا عليه أن يموت يهوديا أو نصرانيا». Кимни оьзюне Аллагьу Таала берген онгайы да бар буса деп айта, акъчадан, бокъчадан, алып барагъан, алып гелеген оьзюню минеген, ай, тюеси болуп, аты болуп, башгъа заты бар буса, элтеген деп айта. Гьалиги заманда машинлер, автобуслар, самолётлар. Гьаж къылмай оьлюп де гетсе шо адам деп айта, шо адамгъа не жугьут, не эрмели болуп оьлсе тюгюл эсе, дагъы кюйде ёл ёкъ о адамгъа деп айта. Аллагь сакъласын. Гёремисиз, къардашлар? Алдагъылар чы акъчасы болса да, ёллар бегилип бармай болгъандыр. Гьалиги заманда акъчанг да бар буса, ёлларынг да ачыкъ буса, къардашларым, биз де айып къалса тюгюл эсе, гьеч гиши де айып къалмай. وقال عمر رضي الله عنه, Умар асгьаб айта болгъан: «Мен сюер эдим, — деп айта, — йибермеге бир-бир тайпа адамланы шу шагьарланы ичлерине, юртланы ичине, къарар йимик оьзлер. Кимни оьзюню гючю де бар буса, онгайы да бар буса, гьаж къылмагъа, гьаж да къылмай буса, шо адамлагъа мен жизьят салыр эдим», — деп айта. Ай, жизьят салмакъны деген заманда налог салыр эдим деп айта. Неге гьаж къылмайсан сен? Гьаж къылмай бусанг, шолай онгайынг да бар туруп, берейим мунча налог, жизьят деп айтып берип. «ما هم بمسلمين», шолар камил, герти бусурманлардан тюгюлдюр деп айта Умар асгьаб, къардашлар. Масала, дюньяны арты-алды ёкъму, къардашларым? Муну жыйып тургъан учун болмай чы. Озокъда, яшланы бек-бек гьайын этмеге тарыкъ, уьйлендирмеге тарыкъ, тюз ёлгъа салмагъа тарыкъ. Этеген иши бар буса, уью бар буса, дегенлей, ишлеген уьйлери бар буса, къол узат, атасан, анасан, нечакъы да шолай оьлюп де гете адам шолагъа къол узатып туруп. Амма, къардашларым, амма тек оьзюнге борч этген Аллагьу Таала, къара, беш бармакъ берген не йимик сагъа, бешинчи рукнусу ислам динни гьаж къылмакълыкъ. Бу бир бармагъынг гесип тайып къалса, яда тувгъан заманда бармагъынг ёкъ буса, нече де бу еринг сени эрши гёрюнеген йимик, нече де ону яшырагъан йимик, тангала къыямат гюн болгъан заманда гьаж къылмай Аллагьны алдына бардынг буса, агьа, не де жугьутдан, не де эрмели болуп оьлсюн деген гьадислерде айтылгъан затлардан алып къарасакъ, къардашларым, нече де бетлерибиз бизин ачыкъ юзлю болмас. Аллагьу Таала тавфикъ этсин, я Аллагь, менден башлап барыбызгъа да, къардашларым, ислам динни, Аллагь борч этген ишлени тюз юрютмеге, къардашлар. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны вакътисинде озокъда тюрлю-тюрлю агьвалатлар, ишлер болгъан. Бу гьажны, къардашларым, кёп-кёп асарлары да бардыр хабарламагъа, барына хабарлап бир насигьатны ичинде озокъда болма да болмагъан, болмасбыз, къардашларым, болса да, шулай бир асарлы бир-эки хабарны эсгерейим. Бирев ёлда баягъы тонавчулар, къачакълар дейим олагъа, тонавчулар дагъы, тонавчулар. Гьалиги заманда чыгъарып алагъан адамлар рекетерлер йимик, шолай бир яшынып, яшынып, агъачларда, шолай бир адам ёкъ ерде, гьажгъа барагъанланы, сонг да кервандан сатывгъа, алывгъа барагъанланы тонайгъанлар кёп бола болгъан алда. Шолай бир адамны оьлтюрген, къысгъача айтгъан заманда оьлтюрген, агьа, муну биз асарын къоймайыкъ, билмесин шуну, тапмасын шуну деп айтып, оьлтюрюп адамны сав гечени ичинде узагъында яллатып тургъан деп айта. Сав гечени узагъында. Яллатып туруп шо адамны кёп уллу агъачлар салгъан, уллу от якъгъан, нетген, башыны тюклери сама къаралмагъан деп айта. Къаркъарасындагъы гёнюню тюсю къайдан алышынсын, башындагъы тюклери сама чиркимеген деп айта шо оьлтюрген адамны. Шу заманда шоланы арасында бириси: «Я, болуп болгъан зат тюгюл, гьали де къайда да булай затланы кёп этген эдик. Адамны бир заты болмаса кюй ёкъ. Бир Аллагь сюеген хасияты болмай кюй ёкъ муну», — деп айта. «Муну чу от да алмай бу адамны», — деп айта. «Шуну бир алим адамгъа сорап къарарман», — деп айтып берип, сорагъан. Оьзю олай болгъан эди, булай болгъан экенин айтмай, шулай болма боламы деп сорагъан. Шо заманда: «Сиз шуну адамларыны тухумун биле бусагъыз, шо адамны ахтарып къарагъыз гьали сиз», — деп айтгъан. «Шол адам уьч керен Аллагь учун гьаж къылгъан адам сама тюгюлмю экен?» — деп айтып айтгъан дей. «Валлагь, булай», — деп айтып айтгъан. Ахтарып къарагъан, гертиден де уьч керен гьажгъа баргъан адам болгъан деп айта. Бу алим адам айтгъан деп айта бугъар: «Мен эшитгенмен, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламдан айта туруп, бизин уллу аталарыбыз, бабаларыбыз, ким бир керен гьаж къылса, хьажжатан адда фарзагьу, оьзюню Аллагь борч этген борчун тутгъан адамдыр. Ва ман хьажжа саниятан даяна раббагьу, ким Аллагь учун экинчи гезик гьажгъа къылмагъа деп барса, Аллагьгъа борчгъа берген адамдыр. Ва ман хьажжа саласа хьижажин хьаррамаллагьу шаърагьу ва башарагьу алан нар. Амма ким Аллагь учун уьч керен гьаж къылса, Аллагьу Таала шол адамны гёнюн де, оьзюню къаркъарасыны гёнюн де, чархын да, гьатта башындагъы тюклерин де, къаркъарасындагъы тюклерин де отгъа тиймеге гьарам этер деп айтып эшитгенмен», — деп айтып айтды деп айта бугъар. Хулас, къардашларым, бир-бир адамлар гьажгъа бир нече керен баргъан заман, айлангъан сайын барып эте, онда бир керен барса болмаймы деп айта. Яхшылыкъны кёп этген учун зарал ёкъ. Заралчы бар, яхшылыкъны бир де керен этмей, акъчаны да топлап, оьзюнден сонг я оьзюню эсгережек, я эсгермежек, уланларына, къызларына топлап акъчаларын къоюп гетсе, малны, байлыгъын къоюп гетсе, къардашлар. Мундан бар зарал. Сонг да Мугьаммад бин Мункадир деп айтып айтагъан адам оьзю 33 керен гьаж къылып, фаламма кана фи ахири хьижжатин хьажжагьа, ахырынчы гезик, 33-нчю гезик Арафа тавда токътагъан заманда айтды деп айта: «Аллагьым, сен къабул эт. Мен шу Арафа тавда токътайгъаным гьаж къыла туруп 33-нчю гезик. Бир гьажны оьзюм учун къылгъан эдим, бир гьажны атам учун къылгъан эдим, бириси гьажны да анам учун къылгъан эдим. Къалгъан 30 да къалгъан гьажны, Аллагьым, шунда сыйлы ерлеге де гелип, Арафа тавларда да токътап, гьаж да къылып, гьажысын къабул этмегенлеге беремен савабын», — деп айтып берип, бу гиши бир ойлашып, оьзюмден бир яхшылыкъ этейим деп айтып, шулай ойлашды деп айта. Эй, шо заманда Аллагь янында бир тавуш гелди деп айта: «Эй, Мугьаммад бин Мункадир, чомартлыкъны яратгъан Аллагьгъа чомартлыкъ гёрсетме сюемисен?» — деп айтып айта. «Чомартлыкъны яратгъан Аллагьдан да сен чомарт болма сюемисен?» — деп айтып айта. «Оьзюмню сыйлылыгъым, уллулугъумдан ант этемен. Шу сен эретургъан Арафа тавну яратгъынчагъа, шу Арафа тавда токътажакълардан 2000 йыл алдан берли гечгенмен», — деп Аллагьу Тааланы янындан тавуш гелди деп. Шу сен эретургъан Арафа тавну уьстюнде токътажакълардан, гьали сен гелип тилейген, шу Арафа тавну оьзюн яратгъынчагъа 2000 йыл алдан берли гечгенмен деп айта Аллагьу Таала. Къардашларым, бир-бир гюнагьлар бардыр деп айта инсанлар этген. Оьзюню гьеч зат чаймайгъан. Гьеч зат о гюнагьлардан гечдирип болмайгъан, Арафа тавда эретургъанда Аллагь гечип тюгюл эсе деп айта. Шу Арафа тавда токътап, Аллагьдан ялбармакълыкъ гечдирсе тюгюл эсе, дагъы зат гечдирмейген, шолай бир-бир гюнагьлар бардыр деп айта инсан. саялы гелигиз, гьаракат этейик, къардашларым. Аллагь берген онгай булан пайдаланайыкъ. Къышда адам будай чачаман деп айлангъаны учун, къардашларым, будайдан пайдаланып болмай. Къышда чачагъан зат тюгюл будай. Язда чачагъан зат, яз башда, гюзде чачагъан зат. Язда биз къар жыйгъалы, гьали къар булан пайдаланайыкъ деген учун ондан да пайда ёкъ, къардашлар. Гьар затны оьзюню бир вакътиси бола этмеге тийишли болгъан. Шолай вакътиси геле тура, къардашларым. Аллагь бизге борч этип берген бешинчи рукнусу ислам динни гьаж деп айтагъан. Гелигиз, шогъар гьаракат этейик. Паспортлары ёкълар паспортлагъа беригиз. Олар оьзю бу йыл барар эдим деп айтып айтагъан адамлар, гелигиз, шайтанны кирлерин тайдырып, васваслыкъларын тайдырып, арив ниятлар тутайыкъ. Олар дагъы йылгъа къоймасман, Аллагь учун бу йыл барарман деп айтып берип. Олар язылма сюеген, барма сюеген адамлар бар буса, къардашларым, муна гелигиз, сюе бусагъыз, жумадан сонг язылыгъыз. Яда буса булай телефон сёйлеп буса да язылыгъыз. Оьзюм бу йыл, Аллагь буюрса, мен оьзюм де бармагъа сюемен, руководитель болуп, жыйып халкъыбызны да бирче барарбыз. Олар шундан чыкъгъанда, оьлюп къаламсакъ да бирев де билмей. Эгер де биз бармагъа узрубуз болуп, барып болмасакъ, нечик де жамаатны бирче топлап жыйып, бир инамлы адамдан йиберербиз, къардашлар. О саялы гьажгъа бараман деп айтып берип адам, не фирмагъа буса да, не руководительге буса да барып обращаться этип къалагъан заманына тюгюл. Сиз билесиз, Дагъыстанны ичинде турасыз, гёргенсиз, берип бир фирмагъа деп, о фирма да бир туристический фирма чыгъып, йыллар булан акъчасын къайтарып болмай, не гьажгъа йибермей, шулай инжитип къоягъанлар да бола. О саялы оьзюбюз бара бусакъ да, нете бусакъ да, къардашларым, бир топлап, жамаатны инамлы ерден тюз направлениеге йибермеге къаст этербиз, къардашлар. Аллагьу Таала тавфикъ этсин, Аллагь сизге де, бизге де. Бу йыл гьажгъа бараман деп ниет тутгъанлагъа да етишип, къабул болгъан гьажлар къылып гелмеге Аллагьу Таала насип этсин. Муна шунда юрт ичиндеги мажлислерде сагъындыкъ инсан. Азгъына заман гетип къалгъан эди, амма Миъраж гече деп айтып берип, тангала гече Тёбен авуллардабыз, къардашлар. Дагъы къонакълай, Тёбен авул, сиз билесиз, Атайланы къырыйындагъы шу ерде эки айланагъан. Тёбен авулда яссы намазда мажлисибиз шонда болажакъ тангала гече, иншааллагь. Бу гече буса районный мажлис бола, къардашларым, Халимбек авул юртда, жума межитинде бола. Билесиз, эки жумада бир юрюлеген шу районный мажлислеринде бек баракаты бар. Шу биз этген насигьатланы ичинде, къардашларым, Аллагьу Таала буюргъан буса, эки умра да ойналажакъ бу гече. Кимни чакъырып буюргъан буса, къардашларым, шу эки насипли адам бугюн умраны обладательлери болажакъ. Шу мажлисни артында эки умрагъа путёвка ойналажакъ, къардашларым. Заманында барып, арив ер тутмагъа къаст этерсиз. Халимбек авулда яссы намазда районный мажлис болажакъ, къардашларым. Къырдан гелген жаназалар, оьзлеге биз гъайыпдан жаназа къылагъан.